Pini abang neli nanglitum aphan birta keme si labangso video along nangvanpi-iklo lapen birta keme lake kopima pulo tangte non abangke PAN card lapen Aadhaar card kelink abangke anam nangnelo, nanglitum akejoi pen sitame nanglitum methang a-PAN card lapen Aadhaar card abangke link-ik melo. Tangte aphrangsi kardom kadokave Karbi Teach 2.0 YouTube channel along kelang arat do-an aphan sitame nanglitum jongsi labangso YouTube channel along nangkahumri milang pulote kachinghon pen subscribe-iknon lapen adunghet sitame bell arjan theklong-ik, hadak sitame nanglitum berpon-ikdernon. Lapen nanglitum jongsi Telegram channel along jongsi kejoin ning hang pulote labangso video description along sitame neli link pi-ikdetlo, labangso link along ber pen nanglitum nangjoin dun-ik melo. Tangte pini labangso Aadhaar card lapen PAN card kosonsi akejoi pen kelink nangji ma labangso aputhak le non pathek pen chethanponlonang lapen langponlonang. Lang pathek pen kosonsi kelink nangji ma lapen Aadhaar card pen PAN card link-etlo ma link-lelang ma labangso status ta kosonsi chelang ma labangso aputhak non langponlonang lapen chethanponlonang. Lapen nanglitum labangso video kecheng pen kejut an langnon, lalo pulote nanglitum a-process abangke chini-ikpo. Tangte pangchengponlonang. Aphrangsi nanglitum labangso la screen along a-website along vang-ik nangpo. Nanglitum labangso video description along sitame link long-ikji. Link jongsi hadak ave-ikdet pulote WhatsApp group along nanglitum hadak nanghang-iknon, hadak sitame neli nangpi-ikpo. Lapen nanglitum sitame labangso link along berlo pulote nanglitum a-mobile kalite laptop screen along sitame lason arjan nangcheklang-ikpo. Lason arjan nangcheklangdet aphi. Lapen lason arjan nangcheklangdet aphi nanglitum lapu athak doipon-ikbomnon. Lapu athak doipon-ikdet pen aphi dak nanglitum thekpon longpo e-verify return lapen link Aadhaar status labangso adim nanglitum aphrangsi link le aphrang aphrang nanglitum Aadhaar card abang PAN card pen link dolo ma ave ma la lang chelang-ikpo aphrang-iknon. Kelangji aphan nanglitum la link Aadhaar status labangso adim nanglitum ber-iknon mate click-iknon. Labangso adim ber-ikdet pen screen along nanglitum athengno sitame loading-ikpo. Dak loading det pen aphi nanglitum aphan neli aphrang process nangpaklangponthu-ikpo mate nangthan pachinipon-ikpo. Lapen nanglitum along lason a-page chingpu-ikpo lapen nanglitum PAN card a-number nanglitum dak ber-ik nangpo lapen nanglitum Aadhaar a-number labangso adim ber-ik nangpo. Aadhaar number lapen PAN card number ber-ikdet pen nanglitum view link Aadhaar status pu dak blue color pen nanglitum jongsi number ber-ikdet te blue color pen dak chetok angpo mate labangso adim blue color pen do-ikpo, labangso adim view link Aadhaar status adim ber-iknon, lalo pulote nanglitum chini-ikpo je nanglitum Aadhaar lapen PAN card abang link do-etlo ma ave ma labang chelang long-ikpo. Jongsi link avelang pulote nanglitum puthot back vangthunon. Back vangdet pen aphi puthot nanglitum aphan neli nangthan pachiniponthu-ikpo. Back vangdet pen aphi puthot nanglitum dak option thekpon longpo la screen along. Link Aadhaar labangso adim nanglitum ber-ik nangpo. Link Aadhaar along ber-ikdet pen aphi diya-iktha. Link Aadhaar along berdet pen aphi screen along puthot nanglitum athengno dak loading-ikpo. La loading abang nanglitum chonghong-ikchet nangpo lapen nanglitum athengno dak kaprek option abang nangcheklangthu-ikpo. Lapen dak non inghong-ikchetlonang. Lapen ladak nanglitum keklem dei dak three step do, one, two, three. La three step jongsi klem-iklo pulote nanglitum Aadhaar card pen PAN card abangke link long-ikpo. Lapen kosonson ma process non dak a-page abang chingpu pamemela. Neli la chingpu pamelo te nanglitum aphan nangthan pachiniponthu-ikpo. Nanglitum video abang asap ta skip ikdetnon, skip iklo pulote nanglitum a-process abang nanglitum chini-ik-edet ta thek mate dang sonson ni nanglitum kechokchedet ta thekji. Lasi dak as nanglitum video kecheng pen kejut an langpon-ik. Lapen puthot neli dak refresh thudetlo, hala network issue mate network problem dak page abang chingpu pame-ik-edet. Lasi lasonlo aphrangsi link le aphrang aphrang nanglitum aphan neli nangthan pachiniponthu-ikpo. Lapen dak isi notice do mate lalo. Lasi isi notice alam abang lapu helo, kadokave sitame hangjo titi Aadhaar card pen PAN card link nangpo pu. Sitame dak ketokpon ateng pulote Assam, Meghalaya lapen Jammu and Kashmir abangke nanglitum labangso state abangke link ta chok lapen link ledet ta chok. Link vek nangji pu abang ena anta government ahin pen thang notice ta piponpelang. Lapen thang update ta avelang. Lasi nanglitum jongsi kelingji ninghang pulote non sitame link ik melo nanglitum mo aphi kejoi keji aphan lo. Lasi kelingji aphan nanglitum arideng PAN card do nangpo lapen koloso a PAN card ma laso Aadhaar card sitame amen chingbar nangpo, Aadhaar card sitame do nangpo lapen PAN card sitame nanglitum arideng do nangpo. Lapen Aadhaar card lapen PAN card along amen abangke chingbar nangpo, jongsi ingson sonni amen chokchedet te lake abangke link nolo. Lasi PAN card sitame nanglitum correction nangpo, kali pulote Aadhaar card sitame nanglitum correction nang ikpo. Lasonlo. Lasi jongsi amen ta chingbar raplo pulote nanglitum dak enter PAN number, nanglitum PAN card kolobangso PAN card si kelingji ma labangso number lapen Aadhaar number nanglitum dak pen ber ik nangpo, ber ikdet pen aphi valid, dak valid pu adim non abang dak neli number ber bidet masi dak blue color nangcheklangkledetlo. Kali pulote dak blue color pen cheklangpo, la valid pu adim ber ik nangpo. Valid pu adim ber ikdet pen nanglitum dak mobile number sitame fill up dun nangpo. Mobile number pi ikdet pen aphi nanglitum a mobile number along OTP abang nangle ikpo, labangso OTP ber pen nanglitum link melo mate chelink ikpo. Non la submit pen abangke labangso ahormu abangke link phitphe 48 hours nang, la 48 hours angbong si nanglitum Aadhaar card pen PAN card abangke link ikpo. Lapen labangso status kechekji aphan nanglitum amo neli aphrangsi nangpaklang adim dam pen nanglitum hadak status abangke langdam ik melo. Lapen aphrang process abangke neli nangpaklang pon thekthedetpo. Athema neli along kedo-an PAN card abangke Aadhaar card pen kelink tang angse amatsi neli abang non lapen aphrang abangke neli nangpaklang ik thekthedetpo. Lasi komane abangphu abangphi jongsi kelingji abang do pulote neliphan nanghumri iknon, neli nanglitum aphan nanglink pi ikpo jongsi apor cheton pulote. Jo lalo. Lasi nanglitum labangso video kelang pen link thekpo mate akam chok ikpo pusi neli ning thepon iklo. Jongsi nanglitum labangso video kelang ning sam pulote ko-an ma share un share iknon, Karbi Anglong arat sitame pachini iknang lapen palang iknang. Lasi pini a video along abang neli la-ansi kangton ikpo, lapen penap kaprek puthot a video along le chetongthu nangtangte. Dome thakme kadokave Karbi Teach 2.0 YouTube channel along kelang arat do-an aphan sitame neli ahin pen kardom. To change your